Елчӗк районӗнчи Турхан Кӗҫӗн Пӑла тӑрӑхӗнчи чи пӗчӗк ял шутланать. Апла пулин те хӑй вӑхӑтӗнче ун ҫинчен Чӗмпӗр таранах пӗлнӗ. Иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнче кун ҫути курнӑ пӗртӑван Якку, Хӗветӗр тата Энтри Васильев Турхансем чапа кӑларнӑ ӑна. Нумаях пулмасть чӑваш профессиллӗ поэзийӗн никӗсне хываканӗсенчен пӗри, таврапӗлӳҫӗ тата педагог Андрей Турхан ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитрӗ. Аслӑ Пӑла ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ масар ҫинче яланлӑхах канлӗх тупнӑ вӑл. Шӑпах ҫак сӑваплӑ вырӑна пуҫтарӑнчӗҫ ҫыравҫӑ тӑванӗсем, ентешне сума сӑваканӗсем. Елчӗк тӑрӑхне килсе ҫитнӗ хӑнасем малалла ялти культура ҫуртне ҫул тытрӗҫ. Аса илӳсем кунта чылай пулчӗҫ. Уяв каҫӗнче Энтри Турханӑн ачисем те пулчӗҫ. Вероникӑпа Маргарита Елчӗк ен ентешлӗхӗн ертӳҫисенчен пӗри тата ывӑлӗ, чӑвашсен паллӑ журналисчӗ Евгений Турхан ҫыравҫӑ. Малашне ҫамрӑклах пӗчӗклех вӗсем пӗр япала юлчӗ. Юлташсем пуҫтараҫҫӗ те, вӑл юрлаҫ, пӗчӗккӗ пулнӑ, юрлаҫ «Славное море совершенно Байкал». Ҫав юрӑ совершенно «Славное море совершенно Байкал» мар, пуҫа кӗрсе юлнӑ, аса кӗрсе юлнӑ, и ҫавӑнтан и кайран уже эп уже футболна ҫавах пулсан эп ҫав «Славное море совершенно Байкал» чӑвашла каланӑ. Ҫав ҫав юрра хӗрӗ чӑвашла каланӑ. Сӑваплӑ ман тинӗс, сӑваплӑ Байкал, чаплӑ карапӑм пичке пулӑсен. Эй, Барбуси, хумсене хӑвала, ҫул инҫе мар халь пуҫилӗн. Хӑй ӗмӗрне Энтри Турхан ытларах шкулта ӗҫлесе ирттернӗ. 1930-мӗш ҫулсенче вӑл Патӑрьелти педучилищӗре нимӗҫ чӗлхи вӗрентнӗ. Литература ӗҫне Хусанта пурӑннӑ ҫулсенче тытӑннӑ. Куҫару ӗҫне те тимленӗ вӑл. Боголюбовӑн «Спартак» ятлӑ историллӗ очеркне вырӑс халӑх юррисене куҫарнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче чӑваш халӑх историйӗ ҫинчен те очерк хайланӑ. Тӑван лайӑх, тӑван лайӑх, тӑвана сутма юрамасть. Тӑван лайӑх, тӑван лайӑх, тӑвана пӑрахма юрамасть. Эпир пӗр-пӗрне сутман та, сутмастпӑр та, пӑрахман та, пӑрахмастпӑр та. Ҫапла пултӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Петр Сидоров, Олег Цыпленков.